ضربت؟ ايه، شفت راسك، ايه. Run, boy, run. This world is not meant for you. Run, boy, run. They trust you. Run, boy. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، شلونكم؟ شخباركم؟ ان شاء الله الكل بخير. رجعنا لكم من مقطع جديد عن ببجي موبايل. المقطع يا شباب راح يكون لعشاق المطار، الناس اللي تحب دائما تنزل بالمطار. هذه اماكن سرية والقليل يعرفون عنها، اكو ناس تعرف واكو ناس ما تعرف. هذا الشرح للناس اللي ما تعرف. وحتى نستمر بالسلسلة يا شباب لا تنسونا من ال like و subscribe، وان شاء الله راح انزلكم مقاطع اكثر عن الاماكن. وبس خليكم مع المقطع. Tasted you when you're still with her, with the softly small words like a cake cream. I can feel the warmth through your hair and smile on your face like clouds in the air. I'm always wonder you're my eyes, baby I'm falling down out to pretty eyes. Your glance makes me connect from your eyes, sending tears down to my neck, to my neck. صعبة. ما تظهر. Yeah. And the night you told me that she had left, I tried to make you confident and feeling busy. Just let her go and start a brand new day. I follow you, that since you did my life and play. I'm always wonder you're my eyes, baby I'm falling down not to break me out. You can make me stare into your eyes. They also tell me why. I tasted you when you're still with her, with the softly small words like a cake cream. I can feel the warmth through your hair and smile on your face like clouds in the air. I'm always wonder you're my eyes, baby I'm falling down out to pretty eyes. Your glance makes me connect from your eyes, sending tears down to my neck, to my neck. شفت احد. have left. I try to make you comfort and feeling be safe. I texted you when you're still with her, with the softly small words like a cake. I can feel the warmth of your hair and smile on your face like clouds.